Цо хӀун гойту аьлча, хӀокху кешнашка цхьа а шеко йоцуш, Цхьана кепара талламаш бина меттигаш яц кхуьш, Ӏилманчаш. ХӀокху кешнашкахь хӀинца вай тӀедоьгӀуш, тайш-Ӏомера ши бӀов ю цигахь. Скальный ниши йолуш. Морковина, виноградна цхьа де даьккхина кхечун вац цига. Тахана Багаевиг, кхин и хьахийча гуш вац, уьш яц. Иштта хӀумаш ду кхуьш, хӀокху иштта меттиг ю хӀара. ХӀара кешнаш хьалдуззалц меттигахь. Нах баьхна хила дехар ду-кх нах. Кху заманчохь йолуш волчу охьаховшучу нахе хьаьжча уьш. Аса хила дехар хила. Оцу гондахь хила. Меттигаш хилийта? Хилла, хилла. Баккхийчу наха хилла, хилла Венгар. И хийла йолчу гихлакхал, гихлакхел. Венгар. И кешнаш ду, и догӀу. Баккхийчу наха хилча, жӀарашка олу аса меттиг. ЖӀарашка. ЖӀарашка олуш меттиг ца яц. И жӀарашка олу. Хьайса кешнашка ваьлла, хьайша. Крестообразный стелаш ю, белш кеггина, керстина нах дӀабаьхкина кешнаш ду уьш. Йо, масала, хьан да цига дӀаваьлла хилча, я кхечу динехь хиллехь, хьан да ма вай, хӀу дийча, ахь бусалба тӀе эцар. Ахь хьан ваьккхина, вай чӀагӀлур вац и, хьайн да хилар тера. Цара хӀун дина и? Белш кеггина.